But I went to go wash the truck that my dad gave me yesterday. Yesterday was my birthday. And today, last minute, I'm gonna go to the Junior H concert. I don't know if I'm gonna record in front of her. Like, we're cool, but I don't know. I'm still new to this, so I feel weird. I put 40 of... I only put 40 of gas because, one, I'm broken. Two, the truck kind of smells like gas. So it might have a leak. We're gonna go to the Junior H concert. Shush! Impala thing thing. You know the deal. Bro, look, it's been like 4 minutes since I stopped recording. Mama Luna right there, and that bitch is clean, homie. Nah, that's a four door. I'm not gonna race him. That fool's probably fast. Look, then if that fool's on slicks. Bro, you have to roll it down. Like, Deadass. What year is this? What year do you think? It's not that old. 2013? It's a 2012. But this is like the very, very, very base model. You said roll down your windows? Like, where's the button? Mientras lloraba, esos carros para el puesto logro. Pero más que nada porque nos encontramos. Para mí es mi segunda casa de Los Ángeles, nos sentimos muy orgullosos y felices de estar aquí cantándolo, todo lo bonito que nos han ustedes hecho pasar. Así estamos todos los que andan limpiando. Y atrapados en un sueño. Para todos mis compitas que les gusta andar quemando llanta a la verga. Siempre andamos locos, juntando corridos al mil, yendo por el pincho maderón. Viejo, vieras qué gusto me siento, qué bien salió el movimiento. Viejo, cálese para la guarita, saque esa madre blanquita. Intentas destapar, arriba Los Ángeles y California. Viejo, cálese para la guarita. Y se quedan viendo la verga y es siempre así, señor. De cargar el peso, recuerdo que lastima, ya no puedo. Nuestra historia ya es historia y me gustó. Me llega el reproche, parte del coche, que tal ese roche, soy tuyo esta noche, mi éxtasis moro. Miras al cielo, de caer de nuevo, enredar en tu cuerpo, mi alma está vacía, pero casualidad, te veo por acá, porque ahora estás aquí, el destino gris, tú y yo no cabemos. ¿Cómo dice? Llega la noche, me llega el reproche, noche que ya es de noche, soy tuyo esta noche, tú me... Pero es...
¿Qué pasa de tú y yo? Tú me acuerdo a cada rato. Cuando nos perdemos el calor, cuando ya tenemos el tiempo para recordar mi mano. Quieres y cada vez te llega a ti el dolor. Recuerda que desde que yo fui tuyo. Nos perdemos el calor. Recuerda, ya tenemos el tiempo. Recuerda, me consume con pedo. Ya no. Tengo un compa que ya muchos de ustedes lo han de conocer. Le dicen el chanchito, loco. ¡Pare! El viejo se enamoró de una mujer. Pero esta mujer trabajaba en un strip club a la vez. Entonces el viejo se enamoró. Y de repente me dice a mí: te voy a pasar una canción y quiero que tú la grabes. Entonces nosotros vamos a ser fans de la música y por siempre hacer el amor a la música. Grabamos esta canción. Pero esta canción, ustedes la apoyaron demasiado, tanto que se volvió una reliquia para nosotros. Una joyita. Yo sé que todos ustedes se la saben. Vamos a cantarla esta noche, hermano, que quiere. Muchas gracias, Los Ángeles. Que esta canción se la haga cumplir a mi compa. Y que siempre se acuerde de esta bonita canción que dice más o menos así, yo creo. Circo de ahora sí, loco. Ey, me dijiste mala letra, loco. Circo de rica la noche, mejor quita tus tacones. Quiero sentirte cerca de mí. Sé que todos te miran. Ese grito de todas las mamacitas solteras esta noche. Circo dedica la noche, mejor quita tus tacones. Quiero sentirte cerca de mí. Sé que todos se miraban. Nos mojamos de champaña. Eres una niña mala. Qué fuerte.
cuando yo tenía 15 años. Me salí de mi casa, loco. Mira, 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 a ver, aguanta un momentito. Yo quiero contarles una de mi parte, ¿no? Está presente mi mamá, mi papá, mi hermana. Ellos vieron, ellos mismos supieron que yo fui de la casa para seguir mi sueño con el compañero de la H. Mira, a ver, explico, papá. Yo tenía 15 años y el pater tenía 15 tres veces. Pero los dos teníamos un sueño, loco, y era estar arriba de un escenario cantándole a un público inimaginable. Pero ¿sabes cuál era nuestro sueño sobre todo, loco? Estar en la empresa donde queríamos. Y el Jimmy y el Roque y el Jamie nos escucharon a la verga, loco, y dijeron Simón. Y dijeron vamos a apoyarlos a la verga. Pero sobre todo eso, loco, lo que más importa es que nos salimos de nuestra casa bien jóvenes, nomás para buscar un sueño. Y el sueño ni siquiera era ganar dinero, ni siquiera era la fama. A la verga todo eso, que se vaya a la verga. Nosotros nomás queremos cumplir nuestro sueño y el amor que le damos cada día, que es la música y nada más. La distancia no ayuda. Dos morritas.